Mga tagahawak. Ay, ko maghawak. Alalay ni Daddy. Si Pia. Si Pia o si Kuya. Tagahawak ni Daddy. Hawak, Pia, hawak! Hawak! Hawak lang, hawak, Kuya, hawak, Kuya. Uy, gara-gara, hindi pa nakapako yan. Hawak, hawak, hawak. Hawak. Ikaw! Hawak ulit. Hawak. Hawak ka, Kuya, hawak, Pia, hawak, hawak, Pia. Hawak. Ikaw! Ah! Ah! Sige, bitaw. Ikaw! Hawak, Pia, hawak. Ano, malanggam dyan, wala. Wala ka naman chinilasan, chinilas mo. Hindi mo nakaplat. Alis na, Piyang. Ay, wag mo hilahin. Ginahila ni Piyang. Hawak lang. Jay, dawakan mo sa kabila, anak. Kaya ginahila ni Piyang ba? Isa na gara-gara naman, oh. Dito na, Kuya. Tulong na, Kuya. Hila, piyag. Hawak.